Nej saib na, kuv tus txiv tsev ntej, pas tas kuv twb tuaj txog no tab mas kuv tib leeg xwb kuv tsis kav mus na. Ib pliag no kuv tus txiv tsev ua ntej, nws ua ntej mam muab nej saib ua nws to tiag tiag. Ua khaws ib daim zeb, nws mus ua tshuaj, zoo nkauj tiag tiag. Pob zeb, los cog lawv twb tsoom ib co tej nqa lawm li. Zoo nkauj tab mas tsaus tsaus ntuj li, taws teeb xwb no yom, hlaub ib daim ib daim li ntawd na. Qhov tej no qhov zeb xwb, tag kev mus no lawm na. Tsoo ib qho nqa mus tshuaj. No yog lub qhov tsua na, lub qhov tsua uas nyob rau Xa Pa uas nej leej twg tsis tau tuaj nkag es nej ho xav tuaj no ces tej laus xwb hais zeb tawg paj tsuas txi txiv, tob tiag tiag na, ho kom lawv ntsia xwb. Tob tshaj os, nej saib no, puag to lawm. Yog koj tsis nqa tsis tsoo qhov koj mus tshuaj na. Nej puag to li, puag thaum nej nkag tau ib zeg no. Nej saib tawg paj puag cog no xwb, tawg paj zoo nkauj no puag saud lawm. Nej paub tias thaum kuv tus txiv tsev nws kawm ntawv nyob rau ntawm Xa Pa no na, ces tsis paub yog nws coj hluas nkauj tuaj los yog hluas nkauj coj nws tuaj los yog nws tuaj nkag nws ua si. Tej no nws twb tuaj nkag dhau na. Ces cov me phooj ywg nej nug nug kuv tias kuv tsis paub nyob twg no tab kuv niag txiv tsev twb tuaj dhau peb zaug, ntshai yog hluas nkauj coj nws tuaj los cas. Nws cog nkaus cov zeb hauv dej tab nws ho yog ib lub pob tsuas loj loj thiab. Nej saib os. Nce no rau saud es. Koj nkag tom no tuaj. Cog lub twb tseem. No, kuv tus txiv tsev, yog pob zeb tawg paj zoo nkauj, zoo nkauj tshaj plaws. Koj nkag tom no tuaj. No mus tsis laib os. No mus tsis tau, no rau saud xwb. Tej lub qhov tob tob lawm. Lub no tsis tau Hmoob mus, tau. Qhov tsua no no no, txias zias xwb na. Thế này tí ra kiểu gì ấy anh? Cái lối ra ở đâu ấy? Cứ bỏ như thế này đi à? Có đi được không? Ib chim rov qab no los? Koj tsis rub kuv tes kuv tuaj tau. Nej saib kuv txiv tsev. Nram mas tsoom tob saum no. Kawg tiag. Nej saib tej tug ncej zeb sawv zoo nkauj li. No muab tseev ib tog. Cua txias zias xwb na, tshav ntuj kub kawg tiam sis tuaj txog no cua txias zias hle lug. No puag tom kuv tib sab tes xwb, vim tias nws tsaus tsaus ntuj na, tsaus tsaus ntuj ces ib sab tes taws teeb ces ib sab tes tsom xwb na, ces pom tsis zoo. Mus kev tshee tshee na. Phooj ywg, nej saib no puag saud saib mas, siab tiag tiag. Pob tsuas dawb paug cog ib lub tsev rau hauv no xwb. Puag saum no, puag saum no. Pob tsuas no, nkag ib kem dhau ib kem. Nce no saud yam no. Nce no puag saud. Koj xij dab tsi pem tej ko. Ob lub no tsis paub mus lub twg li na. Tib los daim ko xwb tsoo cov saum no. Tsis muaj, lawv nkag no saum. No sau mus tau ib yam no. Tej niag tug pob zeb no nws hlav saud tuaj, nws hlav saum no tuaj na, ces nws cia li hlav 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 li no, tuaj mus ntsia rau hauv no, tuaj mus ti nkaus no ntsia hauv no. Ces kuv tus txiv tsev nkag tej no xwb. Nej puas txaus ntshai thiab os? Nej saib mus li no xwb. Kuv mas yog tsis muaj kuv tus txiv tsev ua ntej, tsis kam mus li lawm. Tej no nkag li nkag xwb. Tej lub no, tej pob zeb no, tsau tej daim no. Ces cov zeb hlav no zoo ua tshuaj no na. Ces hnub no kuv tus txiv tsev wb tuaj muab ua tshuaj thiab wb tuaj ua si. Koj mus twg os? Ob, koj mus puas to to? Ha? Tej qhov tsuas pob zeb hlav pawg lug tawg paj zeeg thiab. Mus puas tau to? Dawb tsis tau lawm. Nkag puag tom thiab nej saib, no puag tom, kuv tus txiv tsev nyob puag tom lub teeb, kaj lis kaj lis tau. Puas muaj kev mus? Puas muaj kev mus? Tsis yog kuv os. Koj mus no saud los? Koj lub teeb tag diam. Mus ua tsis tau, nws tias tsis yog kuv mus no ces kuv nyob ntawm no xwb, nws mam tau. Ces tsis yog kuv ces rov qab no saud. Pob zeb hlav tawg paj puag saum tej no. Tsoo tau ib daim saum no. Cov hlav hlav saum no. No lawv twb tsuj zaj lawv twb mus tau. Tawg paj paug xwb na. Cov Hmoob tuaj tuaj saib ces cov Hmoob tso tso mus ua tshuaj no yom. Tsom tsom ntuj tsom teeb xwb, tsis pom zoo. Cov phooj ywg, saum tej no. Lawv nce no saud sub, nce no puag saud, tab sis wb ib niam txiv xwb ces wb tsis tshua tau luag thiab. Kuv tus txiv tsev mas thaum ub nws yeej tuaj nkag ntau os, tab sis kuv yuav tuaj thaj zaug ces no tsis tshua kav ncig kom tag thiab no yom. Koj txiv ua cas? Koj ua cas koj? No sau ntsa Hmoob mus tau. Coj nkaus lawv nce nce. No li puag saum ub los, puag saud lawm. Zeb tawg paj paug thiab dej yeej si lawm puag saud los. Hauv lub qab zeb no mas nws muaj dej huv huv siab tib si nyob hauv no na. Tsuav li no na, tej pob zeb tawg paj zoo nkauj kawg na. Saum tej no, rau tod, pob zeb tawg paj paug saum tej no xwb. Muaj dej huv siab si li no nyob hauv no, dej xwb li no na. Huv siab kawg. Nej saib, dej ntws tom no los lawm. Dej ntws tom no los lawm. Ntshiab tiag tiag li, txias txias, laj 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 xwb. Tawv teeb mus li lawm. Kuv niag txiv tsev mas txhaj pob tiag tiag lawm, nej tsis paub tias tuaj lub loj lub me nws nkag kom dhau li tiag. Tsis mus mus tom tej ko tsis yog koj los. Ha? Txhaj pob tshaj plaws nej saib, thiab lub qhov zeb yau li yau nws yuav nkag kom tau. Tsoo cov hlauv hlauv sawv zoo tshuaj mog. Dej, nej saib ntug dej nyob no, ntug dej ntws tom no los ntshiab ntshiab, huv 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 tom no. Qhov zeb tej no puag tom, pob zeb tawg paj paug tom tej zos. Tsis yog mus tau puag tom ub. Saib. Muaj dej tib si, tuaj tau no mas nrog nrog dej cuag nkaus. Nej saib os, kuv tsom teeb pom saum no na, tom tej tsaus ntuj nti tsis pom li os.